Mbak Livia lagi apa sampun? Manut kula. Lagi maneh apa sampun? Oh lagi. Sik kalau lagi nyon lagu nopo coba? Sing penak. Masya Allah. Kalau ngomong-ngomong sing penak itu pilih artisnya ya ada aja sini ada. Sini kan. Kamu pilihkan kan sing penak lagu apa? Apa? Sing penak apa kira-kira ya? Ada Griges mungkin? Apa? Betul. Griges atau mungkin apa? Gak apa-apa. Apa? Griges atau apa? Oh Griges. Oke. Oh merah jambu. Gak apa-apa ya Mbak Livia. Bunda minta merah jambu. Spesial satu penumpang merah jambu kembali memberikan permintaan dari yang punya gawe dan juga kita super kunjungan untuk memulai berdua. Kembali buka kita sajiin salah satu artis yang begitu luar biasa lahir dan dibesarkan